Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alah. Dah mangan, Dit? Ko urang sadang balajar, ah. Ang gaduah-gaduah den juo mah. Den ka baraja lo, ah. Den nak lulus patang SLB lo, ah. Ha, di SLB dak dapek juo lulus ang lai. Utak ang pakak. SLB tu sekolah luar biasa. Aden ko ndak luar biasa doh. Lai jaleh dek ang. Eh, lah, masuak lah. Ko den agiah pertanyaan pertamo. Ma bagak talua pulua pado talua ayam? Bagak talua ayam memang. Baa tu? Hah? Tu iyo, Dang. Nyo gadang. Salah, Dang. Tu? Talua puyuah tu batato, kalau talua ayam ndak. Nyo tau ang ah. Oh, iyo. Samo jo utang lah. Dak ado pangana. Baa lo lai, den nak SLB nah. Ah? Den nak SLB. Sakik baru den ah. Ha, kini aden magiah pelajaran. Nah, dulu. Sakik jamban nah, sakik paruik nah. Deh. Ah. Deh. Deh. Apakah kalian memikirkan hal yang sama? Baa tu? Dek, den pulang lah, Dek. Baa capek nah pulang lah. Ama nelfon ah, ko nyuruah pulang dek. Kok apa ada perasaan bahwa kami sama? Mantap parkir lo. Dia mantap dah tu. Emang ada berjalan tu. Ada lem pecah. Ah, tukang parkir. Lama paruik, Sob. Ambiak cangkeh pakai pangkaik. Tukang parkir sadang tacirik. Iko helm ambo bao lari. Woi, lo, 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 maliang ang. Indak, Bang. Ampun, Bang. Indak juo maliang, Bang. Manga? Itu helm Bang, Bang. Itu manga, Bang? Manga lari? Aden ka maajak ang kolaborasi yo. Dapek kawan maliang den. Helm den ma? Ma tukang parkir tu ko? Kiri dah, op, kuat, op, op. Tadi ka ma ang? Tapi awak siko se tadi nyo. Baa ndak ado siko? Tahu lah doh. Tadi awak, Banyak, Tan.